Yub ma tye ka bino, Lakeli aye. Sam's Crisp obedo gin amwoda ma dano weng maro i Uganda. Jami pa Sam's tye mapol i kine obedo crisps me layata, crisps me gonja, cookies, odi, berenge ki mukene mapol ata. Nong jami pa Sam's Snacks i supermarket ducu ma tye i lobo man. Sam's Snacks, mm, nongo apokapoka me mitte. Abijolo in me a ki i yweyo manok enoni kudiko ma tye ka cung maleng tutwal me ceng baraja mwaka manyen 2023. Happy New Year! Wabijolo in ma ibedo atera tye ka nenowa tin i wan Luo TV yubwa me rupiny tin. Ka ce pud idiyo TV set ma mege adiya, wabedo dong i cawawa ma walwongo ni Lok Lobo. Wabedo ka kelo iwu headlines ango ma obedo ka timme i kin piny, kit ma mwaka okatti kwede i kabedo mapat pat, tutwalle i tung kupoto ceng kany me Kampala. Wawaco ni oworo maleng tutwal kit ma police waco kwede. Jami madwong ma aranyi mubedo ka timme i kin piny obedo peke, pol pa dano okato bwaka i ot lega. Concerts manok obedo i kin piny, ento pol pa dano gubedo i ot lega. Kit bene wawaco ni police omiyo report ni ka ma dok kuku kuku obedo iye aye obedo kabedo acel ma kilwongo ni Freedom City ma tye i yo Entebbe. Dano aye ma romo abongwen oto i yo nge fireworks ma kimwoco ki gum marac adada lutino matino ma kwogi orweny. Meno aye madongo dongone mubedo ka timme kit ma mwaka okato kwede. Ki bene wawaco ni mwaka okato ki kwo pa Papa macon, Pope Benedict the XVI bene oto i nino dwe 31 me dwe me 12, 31st kikome. Papa kwone otyeko rweny. Yub me lyelle obuwoto maber i ceng aye angwen, en aye kibibedo ki lega lyelle i nino abic me dwe eni mwaka 2023. Walego ni tiyo pa Papa oywe i kabedo me kuc. Waneno bene wiye wiyene madongo ma tye ka timme i newspaper ma wawaco iwu kany ladit lobo obedo ka lok ki dano bene ceng abicel adada eni ka miyo iwa kit ma mwaka owoto kwede ma en obedo ka tito ki dano ni wel jami obidok piny, wel moo bene obidok piny. Kubeddi i cawa me aboka leng wamito alok ki lawota Pat Robert Laroi ma en tye i field bedo ka kato mwakane i Gulu City. Wamito miyo iwa headlines ango mubedo ka timme i Gulu. Pat, itye atera dong kubeddi? Itye nining Pat? Happy New Year! Happy New Year, Emma and the whole team at T Station. Okatte nining ki Gulu kun i Gulu City? Watyeko maber, Gulu City tye maber, kit ma itye ka neno kwede komedi wici wici Betty wici wici watye kany i Main Street ma watye ka neno kit ma kwo owoto kwede. Amito wacci wabedo ka waco i dano laceng ca ni ka wabino Gulu nongo myero watim jami me tekwaro kikome ci bene jo mubedo ka neno One World TV guneno ngo mutimme. Wacito walimo Rwot, waa ki kany Rwot wanongo ket dini, waa ki kunu lawor wacito wabedo i Numa Northern Uganda Music Awards ma otum maber tutwal. Eni nyuto deyo ki kero pa Acholi kit ma tye kwede. Gin muyomo iya matek tutwal i kara eni aye ni kit ma dano ojolo kwede mwaka manyen. Wan owacciwu ni wan obedo i lega madit mubedo i Christ Church ma ka imito winyi fireworks omwoc madit adada omwoc loyo weng ki i gang lega ka ma wan obedo iye. Man nyuto jami mapat pat ma nongo tye ka bino. Wacito jami mutimme wiye wiye kadi ka iwaco ni abili omiyo headlights i ngo mubedo ka timme i Kampala. I Gulu bene wabedo ki jami mubedo ka timme ma inongo ni pe obedo yot tutwal pien lacen lacen wamwinyo ni aranyi obedo tye kit ma ceng jwi-ni lok ka nek lacen ca waloko wan ni kwidi i program ni mego mono omiyo lakalara it latinne ma oo lacen nyar obino goyo mego ci mego bene kwone orwenyo kumeno ma nyutti pol aranyi mubedo ka timme-ni obedo lok kom domestic violence ma a ki i kuku kuku me i ot onyo i doggola. Ento abili wacce ni they were aware of the condition of ngo ma tye ka timme ma walego ni matek ni nen calo jami mo alokaloka no myero obed tye. Amito wacci from the preaching ka ma an abedo iye gin mo ma kipwonyo mubedo matek oa ki i buk pa Samuel ma kibedo ka waco ni Goliath must fall. Ento ka Goliath must fall ngo mutimme? Wun wungeyo story pa Goliath kit ma kineko en kwede. Ento ngat muneko Goliath pe obedo ngat ma nongo ongwel calo Goliath kit ma ongwel kwede ni. Obedo ngat matidi, ento obino ki latang dingo. Kipenye ni, In igeno ngo ma ibineko Goliac? Owacci, An atye ka geno Rubanga. Ento bene kiwaco dano at the end of the preaching, kiwacci iromo bedo ki challenge madit, iromo bedo ki peko madit, iromo bedo ki jami ma tye ka nuri, nongo dit rom ki Goliac. Ento ka Rubanga tye kwedi, latang dingo, onyo gin acel moni ma in igeno ni Rubanga romo kelo alokaloka kwede i kwoni, romo weko alokaloka eni bino i kwo pa dano weng, oweko ki saving wi lobo ki i cing Goliath ma nongo dong odoko peko madit. Pat ma pien mete anyim, amito amito ni kemiya kong wer wer ne kit pa tam pa dano, kit ma dano tye wite kwede i city, i Gulu city. Tam pa dano tye nining ki 2023 eni ni? Of course tam pa dano tye matek. Aromo kwanyo komedi ngat acel ma tye i ngeta kany wek alok kwede wek wanen kit ma nongo en tye kwede wek ominiwa tam ma nongo tye pien tye latela, tye ladit, is a, romo, romo miniwa tam. Yes, Mister Alex Okoya tye ki ning? Apwoyo Pat Lubri kacel ki jo ducu ma tye i Wan Luo TV. Now, ajuki mot mot pien nongo atemo goni cim pa anonge tam pa dano kita in i latela ni mwaka eni tammi tye kwe, nenoni tye kwe. Mwaka eni mwaka ma omyero kiket i tic. Amito ka apwo dano atika tika botwa i Gulu City kany kite gukwero ki karama. Lunen Wan Luo TV wan obedo Gulu kany mwaka ni mutummi dano tye very careful. Pikipiki en latyen adek tuk tuk otiyo matek. Dano oyabo cop ineno ka bati tye ka a ki i town tye ka cito i caro. Ineno ka mattress en ma kibuto i wiye en ma nup nup-pi madongo pe bedo matino pa lutino kwan-ni ba nongo dano tye ka wilone mere ma ocito i caro madwong kitana kitana ocito i caro madwong wa sofa set kom en ma duk duk-ki ocito i caro madwong meno tyene me acel dano ogwoko cente me aryo dano oketo cente i tic maber me aryo an abedo i ka namo madwong dano tye calculative mat miyo miyo ni Ene con mere ngat mo romo wilo beer crate acel, senator ci onyo weng i ngom me nyuto ni en ekato mwaka ni pe obedo ka time. Dano ryek ryek mo, dano wilo kongo ne moni cupa abic, cupa apar, mato iwinyo wa mega oromo oko. Dong ki cene moni me ito boda doko gang. So okato maber. Now mwaka manyen en ma in ipenyo ni mwaka ni obibedo nini? Mwaka eni mwaka me tic. Tic tye matek atika tika ne botwa i Gulu City kacel ki kumalo me Uganda. Lwak omito cit ka pur, lwak omito mak kit kwayo tic mo keken. Ka in lagur nyuka, omito level me guru nyuka-ni omeddeko. Ka in lareg odii, style me rego odii-ni wan omito neno odii mapat. Ce gwok odii toki, odii lakilikili, pe obed iye odii nyim ki odii pul keken. Ka in ticci tye me lwoko bongo, level-li me lwoko bongo omito omeddeko malo. Ka in ticci tye me TV, calo wan Luo TV, watye ki gen ni I mwaka eni omito level gi bene oile malo. Meno mitiwa ki gomwa madit ma tye i mwaka ni eno. Lok ka ber bedo kono otumi ning in latela kany? Lok ka ber bedo i city kany pe obedo marac, i teng city aye. Incident ma obedo marac atika tika ma pwod karama ni ocok en aye accident. Accident obedo mapol pien jo ma gia ki i teng town ni pe gingeyo kit me tic ki gudo. Runabout calo kit ma watye kwede eni, kwe omyero ilub line mani, gudo man omyero ingak nini, ka ngat ma tye ka bino ki main road omyero idony ki kwene ingak kwene, accident obedo tye mapol. Ento incidents macon ya oo kwe agur yako cim pa dano oo kwe gin onyo otime ni tye very minor ka i comparing ki macon. Ma angeyo angeya calo karama, wan ocamo karama kany ma iwinyo city oling itik. Pe anongo ripot me nino dwe acel pwodi, ento atye ki gen ni nino dwe acel bene pwod to. Kadi ni ngo, pe incident-ne bedo calo macon. Pien i kare macon, iwinyo ni, 'Oo, oto i te gwanna, oo, kineko moni i Kasubi, oo, kwe kineko bot i Kamonyi. Ento i citi kany, angeyo ni owoto maber pien dano kobeddi tye very security conscious. Apwoyo matek ka pud itye i Wan Luo TV odiko matin. Meno obedo Alex Okoya ma en bene tye lanen kit ma neno kit ma kuc kany tye kwede. Emma, atamo ni eni romo miyi wiye wiye ngo ma tye ka timme kany. Pien ipenyo ni wici wici tye ki ning ka itye neno back street. Watye i main street me Gulu ento i tenge tung kany mutoka tye ka wot, i main street mutoka tye ka wot, deo tye ka focusing mutoka ma tye ka donyo in all the location. Yes, yes. Awacci Emma, yom ic tye matek tek mo ma pe larre. Ka ineno ka ni yom ic keken, nen calo omyero anyer mi kakagi, ento dong pe atwero cung mi kaka gin weng. Ento gin ma amito waci ni dano igi tye mayom. Lawor Yes, na wabedo mito i penyi Numa Numa Awards, Awards, for Northern example. Uganda Music Awards. Uworo nining? Numa Awards of course owoto maber ento wagalle ki cawa manok pien wa a ki i di bar wa cawa apar me dyewor. Ngo mutimme? Wacito wacako tic cawa aryo. I cawa aryo wacito waneno luwer ocako bino, kicako displaying talent, kicako kelo jo madongo. I kin jo madongo ma gubedo tye, waneno Rwot Acana, Rwot ma megwa lawi rwodi obedo tye, Sergeant General NRM, Secretary General Honourable Todwong obedo tye, Honourable Akol obedo tye, Mego Aol Beto Can, Mister Okwonga Alfred Meya me Gulu, pol pa lutela weng obino karacel. Eni nyutti ni Numa tye ka dongo ki dong sponsors ma gucung ka nene Numa ocung obedo tye calo MTN gi dul mukene mapat pat actually i realizing ni obedo gin ma pire tek. Wan macalo Pat, wan macalo wan luo bene wabedo ka kelo live updates. Pe angeyo ka itye ki laditwa Max adi ka ngete kenyo wek ko ominiwa wiye wiye ne. Aneno en bene opoko awards. Tye ka ngete kenyo? Yes, uh, of course, uh, waneno ladit Max adi obedo tye. Max tye around. Uh, maybe wek kong wanen kong ngo ma Max Okay. owacowa in one minute. Wek wanen Yes. kita tye jamine bedo kwede. Um, so that is really critical. Mi neno kit ma nongo jamine tye kwede. Uh, ladit Max, waneno award otum ento ki ineno ma megi i dakika acel aryo moni. Ngo ma itamo obedo alokaloka madit mubino? Apwoyo mada Pat. An atamo ni alokaloka obedo tye pien ni luwer ma kilwongogi ni upcoming artist gubedo ka kati. Luwer macon bene ma wabedo kwedgi gubedo bene tye. Eni nyutte ni tye luwer, tye transition i kin luwer macon ki luwer ma i kare eni-ni. So eni nyuto ni rwom pa luwer tye ka dongo malo, talent pa kumalo tye ka dongo malo. So wan macalo waci wan Luo TV watye ka neno ni jami eni otimme, wamiti ni dwon luwer me kumalo weny wailo malo. So eni meno nyuto ni talent tye ka ile malo. Aneno lawoyi bedo tye, ngo muyomo ii on the skit for the night? Acel gin muyomo iya ee tye gure pa lutela me i Acholi onyo lutela mogo me Luo mogo mukene ma bene gubedo tye ma mogo nongo pe wanenogi ento gubedo tye ento gure kacel pa lutela ka iketo ni NRM obedo kenyo, FDC obedo kenyo, NUP obedo kenyo, lutela lawi rwodi obedo tye. Eni meno summarizing jami oko ni weny aya ki lutino mogo ma gitino tino aya ki awobe mogo madongo dongo eni nen ni family weny obedo represented eni aye gin muyomo iya. Aneno ca moni ojiwo kwon obino i stage obedo ka miyo comics mogo ma dong level ne tye lamal waloyo to ki nyero. Pe angeyo kit onongo myero water kwede developing enhancing capacity pa lutino mi neno we have more comedians with content ma tye relevant. Calo pa ma okwongo donyo i stage-ci, you saw how the king was laughing. Dano mukene guloyo poto wa ki i kom ma megi. An atamo ni amito ni apwo awobe mogo calo wacci Kash owa kabi, pien Kash particularly oilo rwom me comedy i Uganda. Ma wamake wan ni Kash owa kabi, Wan Luo TV, Radio Ruu Piny, rwom me comedy i caa ni eni oile lamal. Ineno obedo obedo i ceng adi? Obedo ne ni i ceng abic. Wabedo ki i ceng abicel ne ni wabedo ki Clint the Drunk mua wa ki i lobo Nigeria. Man atami ni eni obedo jami ma rwom me lamal tutwal me ilo comedy me Uganda. So ka wakelo dano Big comedians ma gua ki i lobo Kenya, Omondi ineno kare moni obino kany, Ann Kansiime obino kany, ma nyuto ni eni tye ka doko center ma talent pa dano tye ka dongo. Apart from luwer but comedy ineno lakubo kubo kite ma rwomme oile kwede lamal lawor ineno. So atame ni jamine tye ka wot maber pien ni wan Luo TV macalo waci wan. Wamiti ni wail rwom pa luwer pa artists me i Northern Uganda, water i kabedo mapat pat, i lobo mogo mapat pat me i lobo ma woko bene. Apwoyo matek Max Adi aromo weko icito manok wan opwoyo Emma atamo ni Max omiyi ngo ma tye ka timme ento ke ineno bene ngo ma tye ka timme inongo ni jami madwong bene tye of course. Laloyo madit tutwal of the night obedo nga gi wiye wiye ne madongo pa jo mukene ma pe guneno awards eno ni. Jo mogo guloyo awards gi obedo nga gi? Ka ka ineno the overall artist of the year obedo Polite Moscow, the best male artist obedo Polite Moscow, the best female artist obedo Janet Prisca, the most consistent artist obedo Pretty Bee. Ka ineno gine eni tye wer moni ma ocung i mar twatwal-li, ocung i Rwot. Jami pa gurup kitero ki gurup, gini pa gurup, wa kongo weng pa gurup, acii weng pa gurup, akwero weng pa gurup. Eni ocito bot, he was a new upcoming artist but also the greatest talent of the day. Ma inongo ni eni ocito maber. Afro song of the year ocito bot Pato Lover Boy ma nongo inongo ni guwero Ilworo Benega ma guwero gin aye muwero Lworo Benega ni. So inongo ni jamine obedo madwong mamit. Ento ngo muyomo iya loyo weng is Lakubukubu song of the year ma inongo ni Mego Janet Prisca owero wer mo acel ni Cola jalata pe twenya Ingeyo wene oweng do. Weka pe pe. Now, ka ikobo ki kenyo, mworo goro bino washing wer ni o, mo bino waco ni, ee, dako mo kono ko cuna. Now, inongo ni contradiction obedo tye pien kiwaco ni acel owero moni, acel obino downplaying o. Nga ma myero olo? Of course, kimiyo bot Moro Gut ni en aye tye lakubukubu artist of the year. Leb mono tye ka lokke akwero. Kiwacci lakubukubu ki leb mono kilwongo ni ngo? Ci kiwacci ni kilwongo ni Kubes. Kiwacci ni myero kicit bot Rwot wek kipeny twero. Ka kumeno kur, ci nongo jo mutimo lok ni Lakubes obed lakubukubu, nongo myero kinen kit ma kigoyogi kwede ki tal. Of course, eni tye yo me neno kit ma kidonyo kwede tekwaro. Pi cawa mogo diwa, overall, Gulu City okato mwaka nining apart from Numa Awards me woro maber dok maleng tutwal? Overall, on a larger scale, New Year owoto nining Gulu? On a percentage of 100, atami dano Gulu camo Christmas ki New Year on a 95% note. 5% bedo crime matino tino mubedo atime ki dong jo ma nongo gwok gum pe obedo kwedgi tutwal, nongo mwaka bene ocito kwedgi. Ento 95% dano tye ki kuc, dano tye ki yom ic, dano tye ki wiciwici. Kombeddi ma aloko ni pe iromo wacci nino madit obedo lawor, pien kombeddi dano weng odwogo ki dog tic. Kitye ka preaching tic, kitye ka preaching tic, kitye ka preaching tic. And that is what people are looking at. For us, waneno calo eni yo acel me wacci merry making otumo, wadoko ka cako ka yenyo cene manyen. Lutino gudok i gang kwan, dano ngeyo enoni, pe kiwacigi awaca, jami weng tye i kore. Kumeno kong Apwoyo ma tutwal romo miyi Pat wiye wire. Robert Larubi me kelo iwa wer wiyene madongo ka me kato iye mwaka. Happy New Year dok aye i Gulu City. Dika kudi i studio kany Happy New dok Year. alego ni iwot maber. Apwoyo. Ber tutwal. Apwoyo Meno aye matek. Pat Robert Larubi lawota ma en okato mwakane ki i Gulu City ka kelo iwa wiye wiyene madongo mubedo i Gulu ma pire tekke Numa Awards owoto nining ki dong bene fireworks kato mwaka overall i Gulu City en tye ka waco owoto maber tutwal security police bene waco ni obedo maber ber bedo bene okato maber kita wun wuwinyo lok ma mege ni wan kany i Wan Luo TV wabedo overall Gulu ka kelo iwu lok ma okato me kato mwaka i 2022-2023 apwoyo tutwal dok aye Pat Robert Larubi diki akuro en i studio kany wek omedde ki doro yubwa dok no kit ma jwini pi tin-ni alego ni wuye wagik kakany wa idwogi dok diki doki cawa marom me a kedwu cawa aryo ki nucu wa i cawa angwen tin walego ni kong wagik kakany wamedde ka nenowa kany pud i Wan Luo TV an abedo Emma Akwero dok alego ni wubed maber dok Happy New Year dok aye. Yub ma ibedo ka nenone lakelli aye. Sam's Crisp obedo gin amwoda ma dano weng maro i Uganda. Jami pa Sam's tye mapol i kine obedo crisps me layata, crisps me gonja, cookies, odii, berenge ki mukene mapol ata. Nong jami pa Sam's Snacks i supermarket ducu ma tye i lobo man. Sam's Snacks, mm, nongo apokapoka me mitte.